Otra storia, mga partners, ya subían a 33 el número del casualty del fuerte encuentro entre el mga bandido Abu Sayyaf y militar na municipio de Talipao, provincia de Sulu. Asegun con Captain Maria Ruena Moyuela, portavoz del Western Mindanao Command or Westmincom, kay 9 el ya sale muerto y 7 el herido na lao del grupo Abu Sayyaf, mientras 2 muerto na lao del militar y 15 el herido. Report del Pueblo. Mientras tanto, a mediante el encuentro na Sulu, ya se también aclara si Moyuela kay hindi taparal di ila law enforcement operation na probinsya del Basilan. Hasta pwede neutralizar con el mga líder del Abu Sayyaf que ta continua opera na ambos mga probinsya baho na Autonomous Region in Muslim Mindanao o ARM. Report del Mga partner, Pueblo.